Madonna, non vedo le distanze. Sinistra. Non riesco a spingere, signor Nubbio. Un affaticamento muscolare poi. Lasciala, lasciala. sbagliato. Adesso ho capito.